Actualmente nos ta wak cu tin hopi estudionan y noticianan ta sali afo vooral di Merca cu nan tin hopi mas aña cu a cuminsa cu vaping entre hobennan, cu muchanan ta wordo hospitalisa pa via di esaki. Y mi ta kere cu nan ta wordo, ban bisa, almost mene shadowed door di e holo di e producto. Mi ta corda aña cu a pasa aki mes durante carnaval, bo ta wak e hobennan ta share entre nan mes e vaping, ya caba y nan bo ta fout bezig pasobra bo no sa unda e otro persona su boca tabata ta, bo no sa si ta persona cu ta higienisch of no. Esey ta concern number one. Anto e parti di e producto mes, e inhala, core e vaping ta e ta wor e ta herbiendo un producto cu bo no sa precies kico tin den dje y tambe ken ta bendele, e ta un persona cu ta license pa bende e producto aki si of no? E calidad di e producto ami tambe ta un di concern. Nos ta contento si cu awor aki cu e ley a pasa cu nos mester a pidi cambionan den hopi supermercado cu algun ta haciendo caba, y nos ta contento cu tin algun ta hasta tuma contacto cu nos, bisa nos: "Hey, bo sa, a base di e producto aki, kico nos mag di market y kico no mag di market?" Bo ta hopi di nan ta pone un propaganda den flyer mas, pasobra nan sa caba cu esaki ta algo cu ta 18 plus product, even though awor cu nos ke cambia pa 21 plus product, pero tambe con nan ta pone pa e persona si nan comprele mes, ta hende uno di edad y nan ta conscientemente hasi esaki. Mescos cu antes nan a adapta e pagina di sigaria cu ta para riba e carton mes "smoking kills", dus nan kier haci bo consciente cu if you're going to be doing this, bo ta haciele conscientemente. Actualmente e vaping products no ta haciendo esey, pero nos ta contento si cu stakeholders nan cu ta bendiendo producto nan ta puntra nos advies como Departamento di Salud Publico kico nan por hasi pa cambia esaki, pa nan tambe por ta un tiki mas aware di salud y ya, si e persona ta haciele, toch e ta keda na nan mes pa hasi e decision.